Nagpagapas tayo nintun bigat, Aldrain. Rumwarat tayo nakmangayab iti tangdanan nga gapas. Sige nanang, tasyak ti makamu iti pasida tayo. Mang tiliwak ton kadag iti manok ko. Sigurado ka? Tapno no dakon gumatang iti ipasidata. Wala nang, siya kung ti makamu iti dayta. Malang nga raw. Mang tiliw kanton iti uray talaw. Ta aduda nga gapas. Wala lang, di uray lima. Nakaluto akaw niti innapaw, Aldrain. Napartimon, tay ipasidata kadagiti naggapas. Ay, masaya nga nakmait amang party kadagiti manok ko na. Sapay nangina tinitiv ang manok itan. Sayang no ipasidata yung lang. Anya! Kahit anya nga rod nga iti ipasidata. Aldawan na nakaw. Di tapay nakaluto iti sidaon da. Di kayo matanagan nanang. Tadaginatang ko adadak kila sardinas. Ison, ilotwan tayo. Sagpawan tayo iti papaya. Mabalinay. Ayan niya kamutain. Sapay imbaga kaun an native a manok ti ipasidak kadakwada. Egit ibagayon tulatan. Mangukop da. Iso asan ang mabalin ang maparte. Ay, ngalala. Ingka nga rodon lutwain. Tanay, pangaldawain. Kabaabain numaladaw da amangan. Pasensya kayon, kakabsat. No sardinas ti maipasida kada kayo. Tanay, saan mo't ang mabalin na partyan lagi tayo tarakin ko amanok. Ta mangukop da. Di balay, tayo to maminsan, mabalinan ang maparti dagi jay. Ayabanda kay tumanan inton pa nagraraap. Aguma kayon tong agsida iti native. Malala, mangan kayo lang kakabsat. Di kayo babae. Angkay, ada mo malako ang motorsiklo. Brand niyaw, wano sikanan. Uray sikan hadlang angkay. Takurang ti kwartak no brand niyaw talaag. Ada mo tayo ilakla ko na kanya ka motor. Motor tayo ka na kanyantem. Mano-kano nga angkay? Nalaka lang. Kasla na kuna na iti akin simil lang. Gamno kaya mo. Kuyugan ka, tamapantay dya balay da. Wan man angkay. Nagapwa Maldrain. Namalman kamay. Napan ko kinita jay ilakla ko da motorsiklo nanang. Apay, gumatang ka iti motor mo. Wan nanang. Tanay bagla pagluganan nagpaili. Wano adda papanan. Ay ka, makaammo ka anak ko. Kaano nga'y nga alaam? Inton bigat nanang. Manang! Adda ni Aldrain! Ay, ada, kabagis. Kam din sapay mo na kareg. Apay aya, ada ibagam. Nagpagpakuyog ngamin kanya kiti kalmar. Mapan may kumabayatan na. Tayo mo tao nagatangan na. Kamsya mo nauray di balayan. So nga imaya ko na dito. Aya, ay mabit laing nga raw. Tinakringain kabagis. Ay na. Nagladaw kamay nga agriingain. Amom nga dalakad jo ita, di mo sinapati nagreeng. Ada ni uncle mo, Wijay Salas, ururayan na ka. Abay ka nun, nanang. Nay, kinumapan nyo kanugatangan tay motorsiklo ita. Sanaya, magpakpakuyog ka kano kan kuanay di kalman. Ay, nagmadi magngarod dyan na itagtagainap ko di rabi, nanang. Naitagtaga idup mo nga. Naidong parko ka mo di motorsiklo. Ngay man maneho. Iso ajak tuluyon na agatangan da dyan. Anya? Kag natulag yung samot tayo dyan panggatangam ko ma. Uy, mapalim mo ngay babawi, nanang. Iso nga ron nga dabalikas ababawi. Ibabawi ka dyan tulagan, me. Anggal, pasensya kayo. Ngam nagbaloy ti pangedenggaw. Lugan lang ti katangag. Mabuti nga kag motorsiklo. Tanagalas ti naitagtagainab ko dirabi.
Ah, ay ka, anya nga iti kaanakan ni baka ngay. Anya ti rason ka, sapay damnaman agat angam da jay. Kat ibagayo lakta na, alugan gayam ti katangag anggal. Ibagayo ang nagbabawi ah. Sikan ti mapan magibaga. Alangan asyak payla ti baon na mapapanitayin na. Sikan ti mapan. Tanagregam mo ti mang namnamay ti awan. Abay, awan ayat ti karbagak nagbabawi mo. Na, Aldrin, anyat kasurun mo asimang pay. Na, Ay ako. Jay kaanakan ti asawa ng gala. Gaputa yung babawi ti manggatang iti motorsiklo na. Pinagsasawan na kon. ha? Anyat imbaga na ay ah. Ipilit na agatangag ti motor na. Gadyak narog kaya din. Tila yung bagbaga na kanyak. Masurunak. Mangilawlaw anak kano. Nakautang kano iti balor ti motor na. Tatiam muna kat sigurado agatangag. Na, adamo ngamin kamalem anak ko. Taim pasigurado mo ngamin agatangam. Ho! Imbabawik nga ron. Apay maditag babawi. Nagalas ti panagsasaw na. Dandanik latapis. Anya? Ay, Aldrin ah, di ka agkasta-kasta. Taadda ka malem. Agpakumbaba kalatan ah. Apay ngamen, makitultulag ka. No di mo gayam tungpalan, titulagan yaw. Abay na lang. Kahit yung arot aya ama disgrasya ah. Ah, Nagmading arot tinaitagtagainab ko. Adda karbaga ngagbabawi. Tadyak kayat ti maisagmak. Nyalala. Husto nga rudan. Di kan agungayt anak ko. Basta intun maminsan. Sakbay makitulag ka anak ko. Siguradwang pay nga umuna. No final ti desisyon mo. Tano alanganan ka pay. Di ka pay la makitultulag anak ko. Nalawag. Insan, agkasara kon iti mabiit. Si kanto ti may nga abay Ay kayo na insan. Hindi talaga ayam. Asino iti pakiasawaam kasinsin? Katrabahwak metla ijay syudad, insan. Aya. Ay mayata. Tapno saan ka nga bakit abalasang insan? Nakasao ka matinsan. Kuray matsika, lumakay ka na baraw. Naimbaglakan niya ka, talalaki ah. Kaya no kayat ko ti mga asawa, makaasawa ka dagaws. Taado ti mabalin amaaram dita. Kanya pa'y lang arog ti kukuam nga insan. Agaram kan ata mga sawa ka matan. Huh? Awan iti panunot ko na ita insan. Aglaklakaya ka baro. Anya? Ay sus, narigat tawan partner na insan. Mga sawa ka kiidi matan. Tapno makaputot kan. Saanan insan? Baybay amon na ta sa asawa dita. Tapay, sino ti oray? Kita damot tantay mangkasar kada kayaw, Edna. Ni insan Aldrin, uncle. Iso nga minti may nga abay. Anya, ayan na kanon aya. Ay, jak nga rod amo, uncle. Jak mo't makontak ti cellphone na. Sos, mangibaon kan ay iti mang suruting kwaray di balay ta. Wen, uncle, adabi na min. Unay ka na niya taon. Di lagbay ngay sula mo oray. Barang paumayan na, uncle. Oh, Aldrin. Ay, bandakan. Si kalat mauray ijay kasaran. Di ka paimot na karubwat. Ada tayo umay mang sukunkun ka di tarwar. Oray sudan dagabay nana. At dagayam lakad ko itang agsapa. Anya? Ay na anak ko. Mapan kantua no malpas ti kasar. Manyak nga road. Mabainak gayam nga gabay. Masapol magayam nga agmarcha ti abay. Unak ano agtugaw laang. Agmarcha mo gayam. Ay talaga mo da kasta, Aldrin anak ko. Manyak. Ibagayo tamang kita dan iti kasukat ko. Masaduta nga gabay. Anya? Ay na, Edna.
Mangkita kan iti mangsukat kan ni insan mo. Awan, jak mapilit nga umay. Anya, apay kanungay ante. Jak amaw iti dajay at tao. Kalaat mo ta nagbabaway. Masuro na. Ay, ala nga ron, te ibaga kiti daduma ka kasinsin ko, ante. Ala, ano sampay laeng abalasang kaw. Pasensya amaw jay kasinsin mo. Mangilawlawan kamot kasinsin. Imbagam ko mga rod iti nasapa saan alas minute. Naimbaglaangan ta nasingpot tinang kasar kada kami. Naano sa naguruuray. Pasensyakan ka, Sinsin. Diyak magam amo nga agmartyagaan kanu dagiti abay. Ti amo agtugaw dalaan. Nagdamag ka ko mga minadagos ay insan. Inton maminsan, wadda katulag mo, kat agbabawi ka, ibagam itinasapsapa, tapnaon may lawlawan. Mala, pasensyakan ka, Sinsin. Madama siguro karba nga agbabawi. Basta, mangilawlawan ka talaga, insan. Kadakin kan guraan na ka, Sinsin. Basta siya, sinurot ko lang dirignak. Tanariga mo't numapilpili taklaan na agabay. San aya? Nala, diyak ko nagsaupay, insan. Basta diyak kayaten ti makitinulag kan ka. Apay, Aldrin anak ko. Awan planom ang mga sawa. Mapanin, titaway. Ingari kiti bagay ajak mga sawa na. Mga lakla iti pakpakanan. Oh, Ay, kag tinulong kayo ngamin ngagtrabaho Nangasawa amin na nakakasinsin mo. Si kalat na batbatay. kat uray mabatak ang awan bibiyang da. May matag may sa tawan kaapak. Tanong mga sawa sigurado mo ilang agapa kami nanang. Dak kahit digastak. Ay, anak ko, normal laeng ti agapa ngagasawa. Basta saan agrabe. Basta man jak, nagagukot ngay bagabagayon na ya. Aglakla la baron. Agbaa kakon. Adda masabat ko na pintas sa balasang Apo, nagpudaw kan siksik. San siguro at taga dito'y dayta? Nene. Umis-isim mo't ako mitkita kanya. Kumusta, Aldrin? Nay, amunak man. Ha? Uy, apay, di nak mabigbigan. Kit-kitaan nak matlatan iti pababakan pa nga to. Sandra? Wen, siyak nga rod. Allah! Ay, pasensya ka na. Di ka mo nabigbigay. Nagbali mo kami ng titsuram. Si Mexi ka. Pimudaw kan pimintas ka. Kiminister rupa mon. Awang mo tindagiti nagdadakila ka murong sila. Wen, ta pinaagasa kon, Aldrin. Itakan sa lang agawid dito'y lugar tayo Wen, ta nabannog ako nagtrabaho di Manila. Agsubli ako dito'y lugar tayo. Ay gawa na. Kakadwa tayo manay. Kahit nakiasawa kan. Ay na, saan pa'y? Awan mo't may lawan na mangayat kada tao. Oh, di ka man, Sandra. Iti kastaki na pintas mo. Awan aggusto keng ka. Jackpot siya. Saan man? Pudno ti ibagbaga ka, Aldrin. Awan pa'y nobyok. Oh, sika nga Nangasawa ka? Nagpadatang arod ano kasta. Awan pa'y nobyak. Anya? Anya pilat ko ngay. Mangkita kan iti asawaan. Kaya tinaklakit di, Sandra. Ha? Di nakman rabakan, Aldrin. Anya kumamot nga ti kinayat mo kanyak. Kat di nakto pa'y panpansinan, di adaak pa'y dito'y lugar tayo. Iti day jay saan itan, Sandra? Makayawan ak iti kinapintas mo itan. Pimintas ka mo ngaminay. Pimudaw ka pa yan. Thank you, Aldrin. Sandra, mabalinti umayag pa siya iji balayo inton manag. Ay, kat.
Uwi na. O sige, tagluto ak iti pangrabyan tayo. Mangan kanto ni Jibalay, Aldrin. Nanang, inaksarong ni Sandra. Kaya't yumatla ka din ni Sandra nga agbalin ang manugang. Ha? Sandra? Jay anak ni Damiana? Una lang, nag-aaway dun dito lugar tayo. Saan ka nung agsubli di Manila? Anya? Kunak man no aglaklakay ka barawakas iti kunam. Eh. Saan gaya mo, Nanang? Kaya't ko gaya mo ti mga asawa. Ni Sandra ti kahit kong armain. Kahit nasaya at ano kaya't mumutlaang ti mga asawa anak ko. Malangaraw, lalaingam, tapno, aklunan na ka ni Sandra. Naimbag nga orasyo, Nana. Nay, si kamagaya Maldren. Sumrak ka ba raw? Agyaman ak, Nana. Umay ka. Anyat gagaram. Nana, umay ko arman ni Sandra nga anak yaw. Ha? Ay, kastaya. Sige, mabitlaan nga raw taya bakti anak ko ba raw? Sigurado ka alab na, Kaldrin? Amangan mo't no, paglulukan na klaang. Ay, saan? No kayat mo, panagnagakday ta. Babaan ti panangi kasarkun ka. Seryoso ka diya talaga, Aldrin? Uwan ko na kamay, ay ayatin ka. Kaya't ka nga ikalaysa. Iso please, aklunan na kumahan. Kwa. Diyak kayatan ti agpakipot, Aldrin. Diyak kayat aparigatan ka. Iso sige, aklunan kan. Yes! Agyaman ak, Sandra. Ay, basta ati maharam. Awan ti ado at pakibo na. Agkasartan, Sandra. Hikat makaamo ka Sikat ti masurot, Aldrin. Kat kasanungay abalayan. Nalawagan ti saritaan tayaw. Awanan ti problema iti napagsasaritaan na panagkasardag iti anak tayaw abalayan. Ayu, wain, abalayan. Nalawag ti amin. 2 bulan pa iti urayon tayaw sakbay ti kalaysada. Naalanga raw, sapay kuma, tawan to ti rumso aparikot. Wano lapod ti panagkasarda. Takayat ko ni Aldrin na para iti anak ko. Nagagat ka na singpot. Ay, uray siya ka, abalayan. Kaya't kubot ni Sandra para iti anak ko. Tanasingpot mait abalasang. Agbagay da adwa, abalayan. Aldrin, makalawas laang ang tiurayan agkasartan. Uwan, Sandra. Ang imisit kamot tayo. Nasurok lang makabulan mo dito lugar tayo. Imisi ka mo. Manay. Si kakit tim. Kastoy mo to talaga ti kulor ti kudil ko. Pimudawak laang idi nagpamanila ak. Ha? Kan siyempre, kanayo nak ama pa ni Jay Talon. Tultulungak ni Nanang agtrabaho Jay. Ha? Agsubsubli pa yung dagiti kamurom. Sandra. Wen nga rod. Insarden ko nga minun tay us-usarak iti rupak. Nasaniit mo tan ti rupak. Kanayon nga min ang mainitan ti rupak. Iso nga jak kaya tan ti agusar iti kasjay. Taamangan no kumaro ang umisit ti rupak, Aldrin. Ha? Alang nga ron. Iibusan tan to'y ginatang tamerinda dito store. Agawid tan, Sandra. Aldrin, in kay alaanan dagitay maparti ababoy, inton kasariyaw. Inton bigaten ti kasariyaw anak ko. Ay, baybayan yung dagi di ababoy. Uray tadyak pa'y binayadan. Ha?
Apay ngay anak ka. Anya nga ron ti maparte inton kasaryaw. Ay, di tayo patuluyan hindi kasar, nanang. Anya. Tapay ngay. Magbabawi ako ng mga asawa, nanang. Agpadi ak gaya man. Anya. Ay, Aldrin di ka gar-aramid. Di ka mangibabain manan ako na. Sana tilara ramidam. Natulagan ti kasaryo ka ni Sandra. Nukas tamo lagayam, idi pala kuma, nagbabawi ka Kat itala ang mat anamiris ko dahil tao eh. Diyak kahit ganti mga asawa. Agpadi ak laangan. Tuladak diya kasinsin ko apadi, nanang. Ay, saan? Ituloy tayo ti kasar. Di ka kasta-kasta, Aldrin. Basta man diyakon. Awan ti makalapod kanyak. Tabiyag ko dahil tao eh. Siyak tag desisyon iti para kanyak. Apay kasta laka-laka na ti panang ibabawinan iti amain. At daya mat kasta. Ay, pasensya kayo na balayan. Di nakmutdenggin jay anak kao. Ha! No kasta ti desisyon na. Ibagam, tao may makisarita na saya at diti balaya-balayan. Payabam itan. Umunay iti amin, Nana, Sandra, kahit ko tagkid daw iti pamakawan. Ganun dispinsa ka na kayo. Gapo iti panagbaliw ti pangideng ko. Naamiris ko nga main, narigat gayam ti agpamilya. Madanaganak nga main. Taamagan no. Agbisinto lang ni Sandra iti sinong ko. Ta sa anak mo't abak nang. Kan sigod magkit din ngayon karik iti bagik at jak to mga asawa. Iso ang napanunot ko. Nga agpade aklangan. Mangilawlawan ka, Aldrin! Amay ko. Daytoy mat! Anay ko, na, apay nga agsipat kayo ay. No di mo kayat ngay kasarte anak ko, saan laang? Basta agmulta ka, gapoy ti panang ibabain mo kang kuwana. Pinagmultanak ti ina ni Sandra. Nagtung palaklatan iti kayat na ama pasamak, ngam ti mapilitan nakmet ang mga sawa, nga oray kontra iti riknak. Pimanawak iti lugar mi, kat nagtrabaho kitayan ti ulitid ko, kas driver da. Agawid akmet sagpaminsan, no daytay mapankwik ka ni allowance ti inak. At dalat tatay ugalik ngagbaliw-baliw ti pangadeng ko. Ngam saan na nakasi ti sigod anakaro. Amok matbasita na kontrolan ti bagik, takanayon nakabagbagaan ti ulitag ko. Kat sakbay ang mga dengak, panunutak pa iti mamin ado. Tapno saan tumanan nga agbaliw ti panunot ko. Alakastan, ti pagayam mo, Aldrin. Alagagayam, di tamanan, tinagpatinggan, ti sabalimanan, nakapadasan, ti may sakabsat, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para ti script kan drama, ti kabsat yo Jenna Almoite. Agyaman kami manen, God bless kada kayo amin. Manang Biyanan! Manipod kani kabsat Rohel, sana pud na nagan tintay patangatangay drama itangam sakbay na. Hello kada kayo amin. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kastimanti ko na ni kabsat Rohel. Dear Manang Biyanang, jak ilibak asyak tay lalaki asan amapnek, wano makontento iti maysa a babae. Pasaray adda chicks ko, ket no matiliwan nakta asawak agbalbaliwak. Ngam kalpasan ti sumagmamanungal daw, aramidak tumanan. Rugyak man nga rod, ti agsalaysa. Nagap-gap wamanan, itayan di bruhang ako lasisem. Tangiwa mo mamay. Kababain ka dagiti karuba. Ibabain nak mga asawa ma. Dalay. Apay, ibayin mo ti kadat babaem, ibayin mo ti aramid mo, Rohela babaero. Agulimag kakunakmat. Oh, umay ka. Ala, mapantay ito si Silet. Dalasam!
manyaman ti sang-sangitam ngay may dito'y balaya, dali. Jay manugang yu, ha? Adamanan babae na. Nakitakti konversasyon na iti cellphone. Kanayon dagayam nga kit-kita ijeruar. Anya! Ay, dali na naku, aya. Aginggat ka ano, aya, ti kasta, apanaganalis mo. Idi pa'y lang gamain nga ipagpagak. Asinaamaw na jay aruhel. Anyam di mo mapanawan. Kuna namat ngamin nga agbalbaliwan nanang. Magdamat gayam barumanan nga siyaks na. Isu nga road, apanawa mo. Sinaamaw. Takon sumisyon mo lati ipapay na ka. Tila maasyan kan ka nga asawa na. Kitaam man talangam, kitaam. Nagkutong kan, bimakit pa'y tilangamaw. Una, taga po dahi ta iti stress. Kano nga raw na sinaam? Ikakpay ti last chance na nanang. Barang sinaan nanda dyan nga babae. Kasaok tumanan no maminsan. Dalin ba kain? Itay pala kasarita ka. Sungbatan nakmat Kasarita nakmat ba kahit? Sorry ka din. Promise. Agbalbaliw akon. Kare ka nga kare, ngamawan mat ti matungtong palmo nga karen. Nasaysaya at laangan no ipanaw kung dagiti anak ta. Tadya kayat nga makit kita dati kanayon nga panag-apata. Ay, saan ang bakal? Anya ka di? O nusan tate amin ka data, ha? Di mo mat ipanaw da kita anak ta. Amumot nga iso dati agas ti bambanog ko. No napatag dagiti anak mo kanyam. Apay nga ron nga kastatar aramidam. Apay nga agbababae ka. Las day dayon. Promise. Mabanbanog akon, Rohil. Namin adon nga daras nga pinasakitan na. No matiliwan ka, agbalbalew ka lang iti sumag mamanong aldaw. Inton kuan adamanan siyeks mon. Ulit dalin. Maudin day at chicks ko. Promise. Ay na, Nala. Uston dalin, wan. Di ka nagsangi. Nala. Umay ka. Taarakopan ka man. Isunan dalin. No kasta? Namati ang nagsinatan, Rohel? Wen. Diyan Pudo matimbakan ko na. Ang sikatilas. Sikati maudi at chicks ko. Di ka na yunan. Kan isukat at chicks ko. Diyan Sapay ko mga ruda. Naaklon ko ti agbalin ang number 2. Basta di ka nagsapol iti number 3 kan number 4. Okay? Wen, mahal. Promise. Sikanti maudi. Basta di mo mapagimunan ti asawa ko, Tadyak ay ayatan da dyan. Sikat ay ayatan. Ti love ko. Asawa klaang iti papel da dyan. Ngam sikat ipudnong ay ayatan. Agama na, Rohel. Promise ko man. Sikan ti maudi a lalaki iti biyag ko. Diya ako nagpaari matuures. Hello, Janin. Apay ngay mawag ka. Adak pala dito balay. Anya to, Rasen? Kunam adito'y kang agarmusar. Ayan mo ngay? Pasensya kan, Janin. Naladawak anak kariin. Apay, napuyatan ka? Anya tinararamid yung iti asawa mi dirabi ha? Apay napuyatan ka? Ay na. Awanti naramid, min. Jaklaang makaturog. Di ka kaya makaturog? Nga mapayat din na kinawagan? Jak kaya't ang malisturbo ka. Alan taamangan numang nagnagsasawak sa nabali. Agdiretsuak di tayong tunmalang noong madismisa kiti trabaho. Sige, sa paang tiwaya. Wen, sige. Babayan.
maditel daw ko, Chris. Ne, apay aya, Janine. Anyaman ti pakapadpatripa mo. Nagapa kayo man ng itinobyo. Makapasuron nga, Rod. Napuyatan ka no, idirabi. Anya nga tinararami day kasawa na. Apay ang napuyatan. Ay, makapasuron na talaga. Kasla mabagtita ka mang pampanunot, Chris. Ay, sustay to eh. Awan ka rin ba nga magreklamo? Kaya nagimon. Taasawa na rin dyan. Yura man nagpatpat na, gasaan da maturog. Tagasawa dakit nga ron. Tek sakto pa di asawa na, tapno agapa da, kat agsinadan. Ay, sos. Maditi kas na pang panunutom dyanin. Kita ang basit atan eh. No, agas asta ka. Kasala si Kamit, tenti original nga asawa. Di namot nga minin ay ayatin di asawa na. Siyak ti love na. Mapilpilitan laeng nga agaw awid ije ayan ni bakit na. Tamabuteng ang maidarom. Ngam, siya ka no tipod no ay ayatin na. Natural lakas ta ti baga na ken ka. Takas tamat at talaga nagiti babaero. Aramidan dati amin. Tapno mapamati da dagiti chicks da. Akensyo sa andan nga ayatan dagiti asawa da. Kesyo napilitan dala ang anak ikalaysa. Ken dat dumapay. Agtang nga ka man mo't, Chris. Di ka man agpakalain. Amo mayat agpaiso arik na ni Rohel. Di mo man mo't padaksan ni Rohel. Taagpaiso amin ni bagbagana. Siyak ti love na. Iso nga itaw-dawat ko ang mabalo ko man. Tapno nawaya kami nga agpadpada. Anya? Rohel. Rohel, agring ka. Agring ka. Ne, anya daw orasan? Alas 11 itirabi. Ala, apay nga di nakarinig nga dakas. Naimasak mo itong tinatulog. Diyan nga rin kaya tamadisturbo ka. Malala, agmurmuray kan, tagawid kan, mahal. Ne, anay ko. Apay nga simbakit mo itong saka kong dyan eh. Ha? Apay? Ay sus, sumruman nga tanti sakit si Saka ka. Nalipatak a bawal gayam timpa si dam itay abukal di balatong. Ha? Anay ko. Iso ay Lukas na, bawal, tibukal ken ka? Wan dyanin. Anay ko. Nagsakit mo tanti Saka ka. Kat, numarigatan ka, magna, o di, intun bigatan nga agawid ka. Wan nga ron. Marigatan na kang maneho no kastoy. O sige, intun bigatan nga agawid ka. Pag tumara kiti hagas ka. Barang pumipyan mo damdama. Tagawid ako rerabahin. Apaan nakmanin ti asawak mo siya kagawid dyanin. Sampay ko mata maawatan nak. Wan. Amay ko. Amay ko. Ne, apay nga agpilpilay ka nga si Mangpat. Amay. Kan, anya turasan? Nagapwa man na naya. Nag-istamba ki balay ti may saka trabaho ak bakit. Tas simro ti sakit ti sakak. Anya? At tas hindak amay kontra ti sakak. Iso simro manen ti sakit nan. Agsasaw kay tagpay suwan no anya. Pudno ti bagbakak bakit. Itaamot ngamin at isako. Medyo limtag pa yun eh. Ah. Sige, mangan ka nga rudan. Magsugak pa. Pinakanak di ka trabahwak dalay. Dahito ti agas mo, Rohel. Agtumarkan tap na agimbagan data sakam. Pagyaman ak bakit. Uray suksukat nak, asasi kasuan kalata. Asawa kakat nga rod. Dahito ko mamati kita ama. Ti sakripisyo kanya mga asawak. No ada na sakit nga rek nam iti bagim. Siyak ti mga asasi kaso kanyam. Wain. Amok da kita regligat mo kanyak dalay. Di ka matanaga. Amo matgayam, nga mapay nga ron nga agsisiks ka pa lang. Las day-dayin ko na may promise. Sigurado am lang Tano mapuno anak, hangko nga mo. Baka marakrak ti pamilya ta. Ipanaw ko na kita anak ta, kat kun ipakpakita kanya. Ay na, di mo maarami itong tigas tao dalay.
Nagbalbaliwak na aro din. Diyak kaya't amaya dayo dagiti anak ta kanyak. Patpatgak uni dagiti anak ta. Katsak ngay nga asawam. Patpatgam, uno. Kat patpatgan ka ah. Patpatgan kayo kadagiti anak ta. Kay, kumusta kayo ni ti asawa, anak ko? Mayatan nanang. Naurnos may mananti bagbagimin. Pinakawan mo manan. Madamdama, agbabawi kan tumanan. Oh, luk-lukwen na kalajay asawam, anak ko. All-ulawen na ka. Saan matkit di? Tamariknak matno sinserte pa nagsauna-unuhaan. Seryoso matkit di nga agdaw-daw at iti pamakawan nukwa. Ipagpagapo kadagi di anak me, iso nga pinakawan kumanen. Diya kayat ngamin nga marakrak ti pamilya mi nanang. Sapay makaama matdagi di apo kuyo, kaya kayat dati amada. Ala-ala, sapay kumbag nga raw tapod now nga agpalbaliwen jay asawam dalin. Good morning, Rohela kay. Kadigdigos ko. Awan trabahong tadta, iso nga nagpabangluak iti husto kan nagpapukisakpay. Imubing ka mo nagpaiso dali. Para kanyam dati nga panagpapaubing ko, Rohel. Kanti pa nagpapabanglok. Manipod tadta. Rogi akong tagpapintas kan agpaseksi. Tapno hanak nga isuksukat. Ah, Ay, nabaybayak namin ti bagyak iti kalabas. Nagbalinak nga lusyang. Ngam tatahang kon nga itulok nga aglusyang nga. Masapul nga agpaubing kan agpapintasak. ni. Di ka trabaho akto mo awag. Ha? Ayan na, katakman data cellphone mo. Kita ka man Pare dagol tinagan ti mo awag. Ito, Asino nga data nga paridagul? katrabaho ak nga ron. Babit lang nga. Song batak ti awag ni pare dagol. Mapanag ijarwan. Nariga ti signal dito unag. Ayan mo ngay, Ruhel. Ururayan kay tay lang. Nakaluto ako ni ti pamigatan ta. Sige. Umaya ko dyan eh. Agpalasak na bit. Ha, sige nga, Rod. Dito'y ka nga agar mo, sir, ha? Urayan ka. Papanamanan, Rohel. Papayaban nak ti katrabaho ak dalin. Mapan mi kita ang gatangan alugan na. Agpakpakuyog namin kanya. Ha? Kat, agar mo sar ka pa nga ron, ah. Saanan? Ija ito. Ta sigurado apakanan nak ni pare dago. Ang sige, agpalis akong. Ta sapahan mi ka no terumwar. Suga ka. Nagustuhan madlaka ti linutok ang papaitan ti baka. Wan nga ron. Nagustuha kiti kastaunay. Nga uray maiparit kanyak. Baybayan man day taparit-parit. Si daan kit di amin na kayat mo, mahal. Intong pangal daw. Bukal man ang tinutwag asidahan ta, oh? Kaimasak ti agluto. Iiwasak pa iti bukal. Tamangan nulumtag man ng tisakak dyan eh. Awanan ti sabadi ang maluto. Day talaan. Iso nga ano sa mo na, mahal. Masakit man ang tisakak dyan eh. Diyak makadrive eh. Kasalungay ang makaawid ak no kastoy. Amay ko. Balay mo ti ayan mo. Anyat pagdanagam ayan. Urayin lang kung dagiti anak ko iya balay. Kung ngayon nakipasya rin da. Yung simro manin ti sakit ti sakak. Kanay ko. Ruhel, adupay ti daw. Agtalinad ka pa ilang dito'y balay. Tasi kaswan ka. Ilutuan ka iti naimas asidaam. Ilutuan ka iti bukbukal. Si kahaman. At ang sakit ti sakak no kas ti pasidam ganyak. Saan? Saan, mahal? Taakas mo dagita. Loka ka talaga, Janin. Pamuspusan ti panagtalinaed ni Rohel iti dagus mo. Para-paraan lang, Chris.
No jak pagsidaan iti bawal, kanayon nga agdardaras nga gawid. At least, no sumakit isa ka na, adalaang iti sidong ko. No kasta? Saan pa ang nagawin naging kaita? Wen, Chris, adapay na ang ditadagos ko. Ayan na ka numanon ngay. Adda ka naman iti balay ti katrabahuan na nanang. Limtag ka naman nandiya sa kana. Isungahan pa'y nga makaawid. Insend na mati picture ti sa kana. Limtag mat nga agpaiso nanang. Ay kasanod nga iti trabaho na. Saan na si Mrag? Naglangan ka no nanang. Kunak nga mapan ko iawid. Kat kuna namat nga itulod ka no diya katrabahuan na. Nasukir to mo nga midyay asawam. Amo na maipare ngam si daun lalata. Ay, no, saan pa'y nga makaawid? Ituludak iti agas na ijay balay ti katrabahuan na nanang. Janin, agawid ako. Ikarigatak tag mo na yaw. Or-orahin da kong dagitan na ko. Rohel, di na kun panawan. Di mo nayayatan ti asawam. Kunam asinaam. Ngam, di mo matla sinaanan. Kasi dagitan na ko dyan orayan ta tiong nga panahon. Jakon makauray, Rohel. Jakon mauray ang mabalo ka. Iso nga, ibagatan ti agpaiso iti asawam. Anya? Ay sus, saan na mabalin dyan Abay, kaya't mo nga agdaron dyan sa hawak. Makaamo ditan. Basta, kaya't ko nga ipakaamo ti amin kenkwana. Anya tamom, no maamuan na dayta, ang mga no apaan na ka, kat sinanakan, o di nawayatan tun. Nya, ay saan dyan Di mo aramidon ti kasta. Ne, asino ka? Ay, agura ka. Kasla mabigbig ka. Si kadya kachat ti asawak idi nga chicks na niya. Wen, iso nga mayak. Tao may kun alaan dagiti kawas ni Rohel. Anya? Di nakakanunay ayatan di asawam. Siya kay ayatan na. Mapilpilitan la kano ang makidenden na ken ka. Ta ipagpagapo na kadagiti anak yo. Anya? Pumanaw kan! Anay ko! Abay nagsipat ka ngay! Pumanaw kan! No di mo kaya't nga ipagat-pagat ka. Awan babayan mo nga babae. No kaya't mo nga agawan ni Rohel, kukwam lang. Igatang amin tibado na. Hamong ala nagitibado na itoy. I-provide mo amin nga kasapulan na. Rohel! Nawayatan nga din na. Impadawat na kan ti asawang kanya. Ikunam, pakaragsakak tinaramid mo, Janin. Riribok tinaramid mo, Janin. Awan karbangam, amang sungat-sungat iti inadagitan na ko. Apay nga yakas na ti pagbagam, Rohel. Kunak man no siya ti ayatem. Apay nga yakas tamaten, Rohel. Kunam, di mo paganano ti asawam. Kat nakasagana ka mangisin na kenkuanay ti nyaman nga oras. Ditakan! Bagtit na dyan, babae, dali. Di mo patpat yun na dyan. Kaya't nala, dadaulin ti pamilyata. Pumanaw kamin Rohel. Ah. Itad kunti wayawayam. Namin adon nga nagkari kang agbalbalew kan. Ngamawan lahat tamot gayam. Inaramit ko amin nga kabaalak nga mangipaay ti kasapulam. Amin nga panag-asikaso impaay ko dayta. Ngam talaga nga saan ka nga mapnak iti may nga babae? Isungawan mabalin ko. Di na kumamo panawan at alay. Di mo ipano dagit anak ta. Maasi ka kumamo kanya. Aya ba mo niya checks mo? Tyson ti kadanam. Sige, mapan kamin. Panawan da kan. Dalin, mabit lang. Agsubli kayo. Diyak makakamat ka na kayo. Talimtag ti sakak. Dalin! Nakitam ka din ni Janin, Chris. Ala, awanan Pimanawan, Ruhel. Nasakitan ka na iti husto, gapoy tinaramid mo.
Isopi manawen. Simurutan itilak kaya bakna nga garaaram kinkwana. Ha? Panangkunak, lipati mo jagayim ko. Tadan sa bali anodyo na. Simpahang mo tantipyag mo, Rohel. Nanang, pangaasiyo ko ma. Ibagayon sa dino abanda ti ayan dadalen, tasurutag ida. Lading itek baraw. Ngamjak amaw tinapananda. Nanang, pagpakaasya. Parinto mga kitisangwanan nyo. Ay. Ibagayo ko man sa dino. Ay, di ka pa rin tumang itisang wanak abaraw. Tauray agan ano ka. Awan na talaga ti maibagak. Tadyak amaw ti ayanda. Nanang, sige na. Ay, basta ti makunag, kastoy. Napunuanan jay anak ko. Nabayag agundaway nga inaw awat na ka. Ngam, nagpatingga siguro mo ti pasensya na. Adamo rik na jay anak ko ang masakitan baro. Isuasapay kumaa, tama awatam no di nakan kayat. Aklonum kumadayta baraw. Kasta unay pa nagbabawik ngam naladawan da amin. Taim panawan da asawak dagiti anak mi. Awanan ti pakakontakak kadakwada, tayin black nakmeten iti social media. Manipod din, jako nagsapul iti sabali a babae, taururayak ti panagsubli ti asawak kan dagiti anak ko kanya. Kataging gaita, si uurayak latta iti pamilya, kat sana kamapukawan iti namnama. Patsak ngagsublin tumutlaang ti asawak, kan dagiti anak ko kanya. Alakastan, tugayem mo, Rohel. Alagagayam, di tamanan, ti nagpatinggan, di sabali apakasaritan, wano kapadasan, ti may sakabsat, di to'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose, pari ti script kan drama tugayem yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manen, Diyos tagngina, kada kayo amin. Manang Biyanan! Hello everyone! Matutudong aldaw, anad kumalatay titunggal maysa. Manipod ka ni Kabsat Jana, sana apod no anagan tintay drama. Kastimanti ko na ni Kabsat Jana. Dear Manang Biyanang, nasapa na balot inak, kat gaputa ubing pay tilangana, adulat ta dagiti agrayo kan kuana. Jak kumakayatan ang makirelasyon ti inak, nga maagpilit mat. Rogyak nga rod, ti agsalaysay. Nanang, makiasawa akon. Apay, addan aya urnong jay nobyo manako. Adda ka numot din, nanang. Uri simple lang kasara. Tinapatag, makapagsimpa kami ka ni Roy. Ay katuwan na ada kayo matan iti ustong nga edad. Ibagam nga rod iti nobyom, tadumanon dan. Wen, nanang. Hey, pakaragsakak launay ata. Sikat ti agbaling nga balayan ka, ay may. Ti pagsayaatan na balayan. Agiin na si Deglaeng ti babalay tayo. Nalaka ti agpakasar no agkakaruba dagiti agkasar. Wadi nga raw. Amom, jak ni namnama sikat ti agbalin nga abalayan ka. Ay, nabayagin nga agayan dayat dagiti anak ta. Jak pa'y pulos na puutan nagapada abalayan. Iso nga amok, iso da ti agkagasar. Wan matket di ang sayang. Ha? Sayang ti. Sayang, tanaunaan da ka. Ha? Ay, naunaan datang ha? Ko ay, awan gaya. Basta, ada ko maibaga nga mabainak may na mangibaga. Ha? Anya day ta aya abalayan. Ay, basta, mamuam tumadlaan. Kupi-kupak pailaan. Ang ibagak tumadlaan abalayan. Roy, intag sukatan. Masikuranak dito yung gown ko. Tagaangan na. Sige nga ron.
Mapitlahan ta alalayan ka, Jana. Agsublit na matla dagos dito lamisaan ta. Apaman ang makasukat ta, Roy. Jana, kita ni nanang. Nalain mo't gayam nagsala. Ay na, kasta ti paglaingan ni Nanang. Man nakisala ka nung amin idibalasang paikert. Kanure at dan asawa kan anak na makisala lat tanok ma. Awan mo't inananan. Saan nga ta mabanog? Ay na, nairwa mo ni Nanang iti kasta. Adun tupay ti atiw na nga agtutubo ang makisala. Pati pa nagkawkawis na kaslag tutubo. Sexy matlat ta ni nanang ng uray bumakutay. Naasikaso mga min iti bagina, nalaing agdala. Wan nga raw. Manot tawan na na ya. 52 nan ah. Ne, sana madlaw. Kaslag tawan lang ti 40. Huwag nga ron. Nagado ti mga ipagbaga kaslag kabsat kami kanulaan. Ne, madlaw mo di lalaki akasalsala ni Nanang, Roy. Itay pa'y aday ta ti mangisalsala ka ni nanang. Kasla very close dan ngagsalsala. Wan nga raw. Ne, nag-sweet damot tayo. Ay, inaksanawaan ni Nanang ah. Saan ay? Bay makisala. Kasag paminsan mo't lang adapasala dito yung lugar tayo. Nalpasan ti kasarta dyan ah. Kamaod dyan na. Agasawa tamot lang ay. Wen nga ron. Ay, nalpas matlaangan ti papaskan tayo. Kasano nga ay? Agawid tayo di balay? Ija ti pagnaadan ta? Awan kadwa ni Nanang no pumanaw tan dito'y balay. Dito'y talatan ang agnaad. Naimbag ka dagiti dadakkel mo, ta dagiti kakabsat mo ija kakadwada. Wan mat ka di ah. Alang arod. No dito iti kayat maapagnaadan ta. Sikat ti masurot dyan ah. Ada ni nanang mau dyan ah. Awampay mo, tatang. Apay, aday bagayo ka ni Nanang. Ay, kuha. Adala ko maitid ko kinkwana balasang kaw. Ha? Anya day tangay, tatang. Ay, kuha. Intong sumangpit lang ay. Ada diti bulsak. Ha? Apay, basta umayak. Awan niya abalayan. Jak nga rod amo no sa dino ti papapanan na, tatang. Kanayon ang marabyan. Papanan na nga tangarod nga ay. Alang araw. Baliwak tumanan ti umay balasang kaw. Oh, naggapuan nyo, Nanang. Nagturukan nyo iti rabi eh. Kwa. Ada na panan mi kadagiti gagayim ko. Ha? Sige, tagpulesa. Ta iturog ko man biit. Ay, po, napuyatan na ka talaga. Ala. Masansanin nakastatar aramidan ni Nanang ah. Nudaduma, marabyan ang sumangpad. Nudaduma mat, saan nga gawin? Pagturturugan na nga ta talaga. Awan ka di pa dyan ah. Ay, awampay mat, Roy. Simang man ti binulan kon. Anya? Kaano nga tanging nagsikog ka? Makatawanan nga agdandin nata. Di tamot lang makabukilan, bakit? Wan nga rod ah. Angam di ta mapukawan itinamnamalakay. Patsak nga agsikugak tumot laang. Ah, nani? Ha? Agbakbakwar ni nanang. Apay nga tan? Ala, ay na. Simruman nga tatay migraine nan ah. Kasta na nga no kumaro ti sakit ti ulo na kat. Kastaya? Ala, inka nga rod alalayan, takaasimad. Sana migraine da ito, anak ko. Ha? Anya nga rod ngay Nanang. Mabain na ka mangibaga, anak ko. Kababain na talaga. Ha? Apay? Anya tibayin niyo? Pakawanan na ko, anak ko. Nailaw anak mo. Kunak ano saan nagbunga day jay. Ay, di kay maawatan, Nanang. Di na ko mga rugurguraan awan. Sorry. At the boyfriend ko. Kat
Naminadaw na nilawaan kami. Gita, masikog akon. Anya! Ay, di kay man mangrabak, nanang! Saan man anak ko? Sana ka mangrab-rabak? Masikuga ka talaga. Nasuro ka makabulan to inawag. Anya? Asino kumamot tinubyo yo? Jay, naamamok idi kasariyo ka ni Roy. Anya? Lukas ta? Nabayagan nga danubyo yo? Wan, ngaminlimod ko laang. Ta amangan no lapdanak ama ki boyfriend. Gamit na ta masikuga kon. Kapilitan nga ipudno kon ati amin kan ka. Asino ngay day ta, Jerry? No, nakita yu idi, tay lalaki akanayon amang isala kanya idi kasaryo. Barkada ti kabagyan ni Roy, ni Jerry. Anya? Ay, manutawan na. Kwa? Kagudwa ti tawin ko, anak ko. Kagudwa? Mas natangan ngamda kayo, kasta ka day? Ubingkit di, Jana. Inaunalat basit ngamsika. Mangibabay na bakit? Bakbakitan lang arudan nga makiboyfriend pa ilaang. Sapay masikugan. At daditan dyan na. Aklo naman ti amin ang masikugan ni nanang. Dilagbayin. Sapay masikugan. Anyalat sawan nagiti taon ngay no maamanda masikug. Ay, makapasuron. Anyat mabalin mo nga kat ubing paymot ni nanang. Ubing katikas dayan. Nasuro ko na 50 titawan na. Nagsikog pa ilaang. Bakit? Aging ka nga adda binulan ti babae. Adda pa'y posibilidad na nagsikog. Kan balumot ni nanang. Basta masuro na. Jak amo ti sawag. May stress akroy. Garang ganjang magayam di katugang ang manakaw. Awan mat binakatan kan ayat tatang. Una nga nagpasikog pa lang mag. Bakbakitan. Awan dakas na tatang. Kan nagayatan na mat dayjay. Awan pailat anak ni Diana nga anak na. Nga may sukat tinagsikugan. Maandan kamin tulat tayo ti anak tatang. Sana na itati puntaw. Jay kinagatal ti katugangam ti ibagbagak. Bakitan ang nagpasikaw. Nasakit tinakamyaw tanagtinag iti sa bali ni nanang. Amok atatang, kurso na dayaw ni katugangak. Pakpakawan mo ta. No agaramak, tay ubing, sana tay bakbakitanan. Ubing paymat ni nanang? 50 na lang. Bakit ti kastatawan? Ti mako na nga ubeng. Kat dagitay ang tawan ni ti 25 nga agpababa. At damat punto ni tatang iti imbaganakan karoy. Pudnumot ngamin. Imbes sa siya kumatagsikog. Ngam saan tayo suumutan tinagsikog. Amok, asakit lang kinakam ni tatang na jay. Tanauna anda. Madlaw nga min, nakursunada na ni nanang mo. Anya? Akin sana bali. Kaadamat mako na anobyo na. Takdiran ng samat, tisikog ni nanang. Diyan mo Ay, masurunak. Anyalat ibaga dagiti taon ngay no maamwanda masikog ni nanang. Akit bay am ti saon dagiti tao Tinapatag. Takdiran tinobyo ni nanang tisikog na. Madlawan ti tiyan yo nanang. Anyat plano yung itinobyo yung ay. Di ka agkasar. Ay, uri saan ang ti selebrasyon. Basta agkasar kayo. Agabrod pa ni Jerry, anak ko. Dandanin ti flight na. Intun agbakasyon, isunto, ti panagkasarmi. Kaagkasar kayo pa nga umunaan nanang. Tapnawan pa kasar-saritaan nyo. Ay, awan baby, ang kuno anyaman ti ibaga ti tao kanyak. Saan ba't nga isuda ti mang pakpakan kanyak? Ken, sa anak, apa-apektaran kadakwana. Nanang? Kuna ni Jerry, into nagbakasyon ka no, sa kamintog kasar. Ni Jerry ati masurot, ta isukat nga rod ti lalaki. Nanang, lalaki timpas ngayo. Wen, anak ko.
Anyat sangitan nyo ngay. Di ka sangit atane kan anak yu pailaan. Kasano aja kag sangit. Katimbawag ni Jerry. Agawawis kit din, tiawanan bain. Ha? Apay? Anyat yaw awis na nanang. Kasar na ah! Ha? Kunak man no da kayo ti kasar na. Ulbod gayam day jay lalaki. Manangal lilaw. Kalpasan na sinikuganag. Pinagtalikodan na ko na. Nala, baybayan nyo no di na kayo kaya. Di yun ikamat ti bagiyukan ko ana, takababain. Uray ko man no saan nga ubing ngam da kayo. Hanggang kasanod nga iti anak mi. No kaya tiyo, ampunan mintimpas ngayon, nanang. Ha? Mayat kayo? Ipampun nyo ti anak yu kada kami nga agasawa? Lakay, pasensya kan no jak na yuman adagos kan kada itoy. Apay no ampunan tati impas ngay ni nanang. Naibagakkan ko na daytan. Ay kayat ko ang naimbag no o manugot ni nanang. Kat ay wag Naku na naman panunutan na pay nga umuna. Ngam patsut nga umanugot mo't laday chay. Ay eksakto naawan pa'y mo't anak ta. Barang no iti panangampun ta kat maadaan tamutan iti anak. Ay na, sapay la ko mga rodroy. Sa bagay, awan sabsabali iti ampunan ta. Tamis mo akabsat ko, Roy. Ampunan nyo nga rodon timpas ngay ko. Tinalikudanan ni Jerry ti anak na kanya. Jakon makontak ti awanan, pain a lalaki. Ay, agyamanak nga rod nanang Sana bale, awan mo't sabsabali. Mismo akabsat ko ti ibilang mi nga anak kan ni Roy. Ay kaawan kan sumre ka kiti trabaho anak ko. Jak masango ti agaw awir. Anya trabaho ti sir kanyo ngay. Para lutong iti may sa beer house. Ket amangan no agisteinak iti pagtrabaho. Awan ka di pa, Jana, bakit? Saan ka pa masikog? Ay, awampay mo. Adaman binulan ko. Kasangsangput na. Kasta Hala, di ta mapukawan ni tinamnama bakit? Dumteng tulat ta. Saan pa'y siguro nga ita? Ay, wana. Sana bale. Adda ni baby aliwliwata. Kabayatan ti panangururay ta iti anak ta nga agtao da mismo kadata. Uon bakit? Okay. Kumusta ka numot na ni nanang iti ayan ti trabaho na? Di mo't agaw-awid ay. Agawid to kanumin to no may alawas. Adda kanu makadwa ng agawid. Ha? Masino ka nungay? Diyan mo di na mo imbaga. Mamuan yun to, kuna na mo lang. Adda kadwa kasi mangpet anak ko. Joel, iso ni Jana nga anak ko. Naimbag nga oras mo, Jana. Kastamad. Ala, sumrag kayo. Sige tayo nakitaan tayo lutlutwag. Masino di kadwa ni nanang simbang pait yan Tsaka mo masurunak manan no kastoy lang. Ha? Apay manan aya bakit? Atapok nga ang mga nunobyo naman nanday chay. Anya? Ay kat awan takas na. Basta barulakit di. Oray pa'y baro, masurunak. Saan sama tatrabaho ti ginagara ni nanang ijinapanan na? Relax. Di kagong unget. Aw-awatam latan ni nanang. Ubing pa'y ngamin. Ubing nga? Bakbakitanon? Nasuro ka na 50 na nga makinobyo pa'y lang amin. Sana nadidigra iti nakasikugan ko na. Bumakutan ni nanang saan ngagnak-nakam. Di mo pala sigurado no nobyo na dayjay wano saan. Ay na, sana basta isang put dito balay no saan na nobyo. Nobyo na dayjay. Kunak tupay kat. Nagparik na kanya ka nobyo yu ti lalaki akadwaya si mangput nanang. Ay na anak ko, maawatan na ko ma.
Kasapulak mo't tikad kadwa. Tikat ako nainay ko. Okay laang ko man, no saan manan nga ubing dyan nobyo yo. Maditi lakay. Tamabiit amatay dyan. May mayat day ubing tanapaot pa iti panagbiag na. Ay, no siya ka may sauray saanan. Di kayon makiasawa. Sinaan nyo kay din na dyan lalaki. Ay sana mabalinan ako. Ngamin, masikog ako. Anya, apay nagpasikog kayo manan. Tiyam mo ka awanan. Bumakita ka nga ruday. Nang adamo manay. Hanggang sana balayan ako. Sana kon nga itarayan ni Joel. Tatderan nan tisikog ko. Unay kayo matan. Diyak pala nagsiksikog. Nga masikog kay manan. Jana, bumuludak man iti kwartam, anak ko. Nay, pangusaran nyo iti kwarta, nanang. Ay, surutok ko man ni Joel, ijay lugar da. Imblak nakmut ngaminan. Jakon makuntakan ako. Apay, nagapa kayo aya? San mat? Ngam ko na nga agawid ijay lugar da. Tayaban na dagiti dadakkel na tadumanundan. Ang gamawan mo din. Sapay, dakkel agatad jay inala na kwarta. Nasuro ka 20,000 pesos. Anya! Anya nga di husto jay kunak. Pinanawan na kayo man ng tinobyo yo. Nalan anak ko. Ikan nakiti kwarta, tasurutok ni Joel. Pangasim. Anya turong apa nyo si Mangpad nanang. Ala, sumrag kay Mampay. Kumusta tilakad yo? Inalilaw nagtay jaya Joel. Ada mo gayam asawa kan anak na. Kansan lagaya masyak ti sini ko gana. Talo kami sini ko gana. Ay na, jak kayatan tagsaw nanang. Tamangan numasakitan kayo laan. Iso, sige. Isangit ulatan. Anya ngay, anusan nyo Natangken mangamin ti ulo yo. Nabayag ba't basitan ng agdandan lata dyan Nam apay nga ta, andita mo't lamad daanan ni ti anak. Ay, wen nga rod alakay. Jak man ammo no apay. Apay no agpakita talaga ni ti doktor bakay. Agpa-check up ta, tapno ammo ta ti rumbang nga aramidin ta. Babae timpas ngayon nanang. Itata nakapas ngay kayon. Kaya't yung kadi nga ipaampon manan kada kami timpas ngayon. Apay, kaya't yu aya nga ampunan manen timpas ngay ko, anak ko. Wen atan nagpa-check up kami iti asawa kat ay siyak gayam ta da diferensya na. Iso adi ka maadaan iti anak nanang. Anya? Iso ano kayat yu? Ampunan min timpas ngayon manon. Tapno babae kan lalaki ti anak mi kan ni Roy. Ay kat, ay da kayo anak ko. Basta di yu baybayan idaa. No bilang tawa nakton. Sana bale, ta kabayatan na napigsaak pay. Tulungan ka, amang padakkel kadakwada anak ko. Ay na, agyaman ak nanang. Kat pasensya kayon no nakangag kayo kanya kitag kakasakit a sarita iti kalabas. Ala, lipate munda kita anak ko. Mabainak lang amin. Kat agyaman ak. Time pa ayanda kami iti ampunan mi iti manugang yun nanang. Ala. Basta aywanan nyo anaimbag dagita addim, nga agbalin nga anak yun. Da kami nga rod kanila kay tinang padakkel kadagiti dua kakabsat ko ngayon bilang mimeten nga anak. Naragsak kami iti asawak, tauraysan kami anay paayan ni iti anak, at damot ampun mi nga imbilang mi kaspudno nga anak mi. Katita, agisiskwela dagiti anak mi. Kat bumakit meten ni nanang, kat nabayagan asaan anak kinobyo, tanadidigra iti naramid, dagiti ex na. Alakastan, tuy kabsat wano gayem mo, Jana.
Alaga gayam, ditan tinagpatinggaan, di sa balimanan, apakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose parity script kan drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan. God bless ka na kayo amin. Manang Biyanan! Kapadasan, wano pa kasaritaan ni Kabsat Soto, tiintay ipatangatangay drama ita. Kastimanti ko na ni Kabsat Soto, dirma ng biyanang, at dalapinta sa nobyak, kat ipanpan nakkel ko launay. Tauray sa nakagwapo, nakatumpungak itinalapsat abalasang. Gapoy ti dayta, agganatak amang ikasarkan ko na, tamangan kunak no agawan ti sabalikan niya. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Nagpintas ka talaga, Sarina. Saan ka maumuma amang mingming ni Dan nakaamamo arupam? Ni Soto mat, nubya naklang nga roden, ngam kasla ka pa'y agar-arum kanya. Uray pa'y nga taagas sawat anton. Kaslar armen kan tulat ta. Ay ayatin ka nga na talaga. Ay ayatin ka mat, Soto. Okay, kasano nga rodan? Dumanon kami? Sigurado ka? Nabiit ta pa yan na gayan ayata. Kat uray kayat ka nga minan nga asawain. Ang mga numaagaw da kapaliti sa balikan niya. Ala nga rod, makaamo ka, Soto. Dumanon kayo nga rodan, no kasta ti kayat mo. Tatang, nanang, dumanon tayo. Asawa ko ni Sarina. Anya? Ay, nabiit kayo pa ilaan na gayan ayat. Ikasarmaon. Ay. Agpalabas ka pa imot ay, ti sumagmamano abulan. Uno taway no isaw. Ay, ba't ngagbasa o soto anak ka? Baka lawas pa lang nga na nagkinaawatan niyaw. Agam-amo kayo pa yan ang bag. Amo niyaw, ti ugali ti tunggal maysa. Ay na, amo ko ti ugali ni Sarina. Na ulim a babae. Na emma, na singpet. Kasya, ti kayat ko a babae. Natal na. Sana kas ka nagiti daduma di taawak wakirat. Tumaron tayon. Ay, anyat makunam lakay. Apay, makaas-asawa ka launa yun ay asutaw. Di mon malapdan. Basta kayat kong nga ikasar ni Sarina. Apay, anyat kinayat ginubiam ken kasutaw. Nakapimpintas nga may dilig itilangam. Anya matikasta pa nagsasao yung tatang. Guwapo ak mo daw. Why, ang napintas unay ginubiam. Kasya itilangan ni Rosana Roses, hindi kalaplapsatan na. Iso nga raw da kayat kon nga ikasar, tama nga numaagaw da pa'y kanyak, tatang. Kakaiso na kinayat nak, iso nga sawa akon. Nagpintas mo di asawaan ni insan ko nanti. Nakajakpat ni insan Soto Wen nga rod Ay wen, dumanon kami nito, inton bigat. Ada pagluganan ang mapan ijay lugar tinobya na. Sumurot ka, bele. Ay, kayat ko, auntie. Tapno makitak man ti lugar pa kay kamangan ni insan ko. Nala nga raw, agsagana ka. Tama sa patayaw nga agrubwat. Pumarbangon tayo kanaw. Tangay kayaten dagiti ubing tagsimpa. Palubusan tayo idan abalayan. Ay, wen, aabalayan. Aganat mo't nga may na mga sawa to'y anak main. Basta daytoy tiyunay-unay ko, Soto, Barok, Tangay kayat mo nga asawaan danak ko. Sikan ti makamu kan kuana. Sikan dakin kargo kan kuana. Katsapay ko ma, taya tamitag nanayon ni Sarina nga anak ko. Tapat patgag unay ni Sarina. Ikarik na. Jakto pal daangan ni Sarina iti sidong ko. Agbiag to akasla reyna. Siyak tiyag trabaho para iti pamilyak.
agtali na ito lang iti balay ni Sarina. May kagyaman nga ron no kasta barok. Kat no bilang di monton kayat tanak ko. Kat kayat mo na sinaan. Isublim itinasayaat kanya. Tas iaawat aklat takang kwana no bilang laeng. Jak isubli ni Sarina kada kayo nana. Ay ayatek ti anak yaw. Kat ayatek pati ti mading nga ugali na. No, adaman bilang. Kawan na. Kasta tinapudno nga gayat. Ayatem, ti si bubukal na kinatao ti tao nga ayatem. Nala, intay nga rod pagsasangwanan day tayo naluto at taraon. Abalayan. Ante, saan tayo kadipay nga agawid? Rabiin. Umyan tayo kanon, tasapain tayo ti agawid no bigat. Nabartag mo nga ng tay driver tayo. Anya? Ay, ala, nariga mga agpaiso. Ang mga noan niya ti mapasamak kada tayo no nabartag ti driver. Nagpintas ti lugar da sarina anyan te. Naglawa pa ti paraangan da. Uwan nga raw. Mayat ti agis tambay dito'y paraangan da iti rabi lukas to'y asulag. Wen nga ron ante. Uri awan silaw ta lagmet. Nagdakkel di bulan. Ha? Ante? Asino di nagkatawa iti napigsa? Nay, ay, jaka mo Ni abalayan sa amay. Ada siguro kinatawaan na. Kasla saan mo't abusis ti bakit jagat katawan ti? Unaw, ni Sarina. Nanala, aging ginaltil na sigaraw kan ni Sutaw. Sarina, anya ka di talaga tikat katawaan. Gusto na. Itay pa ako manatawa ka. Di mo matiyarod iba ga tikat katawaan. Ay na, pasensya mo ti anak ko Soto Talaga akastana no dumakkel ti bulan. Ha? Ada pangaruan ni Sarina? Kasta ka din, ano? Kasla kastan, sana bagtit na anak ko Tasag paminsan mo't lakas ta. Kan masapula bantayan, tanudad duma, tumaray arumwar. Anya? Jakman amo no may ranran na laeng wanuan niya. Katadakan ka no maupay kan ni Sarina. Adapay gundaway mo agbabawi, barok. Ay, saan na nang? Ikasar ko lapta ni Sarina. Kadakan ka dayta Basta bantayam nga rod tanak ko Ulitek. Si Kanton, takin kargo kan kwa na asawam ka nga rodan. Wala na. Ay, timarayan! Kamatam ni Sarina, asultaw! Wala na. Sarina! Mabit lang! Uray nak! Di ka tumaray! Sutaw, anyat napasama kidirabi Apay, akinamat mo ni Sarina. Ay, ako agin kinamat kami lang nanang. Gagangay iti agayan ayat Agin nantil da nga kinamat. Ala, agsagana kayo, ta nakarubatan ti driver yaw. Umuna kayo nga agawid, ta sumaruno kami to kani Sarina. Apay ngaya di kay nakikuyo ga nagawid kada abalayan, Soto. Kunak man nagawid kayo kan ni Sarina ije balayaw. Agawid kami to no sa aren na silag nanang. Ha? Ay, sa bagay. Wan, may mayat no pagkalma pa'y tanak ko. Ano kas kaya silag? Ay, talagang agbalin na hyper ni Sarina. Wala na. Kat no kas pangarigan tadimon ton maanusan tanak ko. Isublim ko maana saya at kanyak wan. Taure kas tati anak ko napatigunay kanyak. Takakaiso ng anak ko ni Sarina. Kumusta ang tiriknam, Sarina? Ala, apay akum kumustahin naknay. Kat sigud mo't amayat tiriknap. Agyamalak. Limpyo man na nakasarsarita to'y nopyak. Dita ka di pa'y agawid iji lugar yung.
Kunam, agnaid ta ijay, aging gati kasarta. Uy, Sarina. Agawid na nga roda ni Tibalay. Yam amo ka karagiti kakabagyan may. Bakit? Ada nadlaw mawit agbali na manugang ta. Nadlaw nga. Ay, anyat kaya't mo asawan, lakay. Hindi na pantayo di manaw na di lugar na namitlaw na si putak nga agis-isam nga agmaymay sa. Anya, ke normal mo day ta iti tao. No, ada malagip mau ang makapaisam. Ket sana baliklikan, ti panagisam mau sanaya. Wala, hanggang sa balay di nadlaw ka ni Sarina. Sa balay di panagisam na. Anya, Akin, agtantanamitim pa inokwa. di lamad madlaw mo alalakayan. Overthinking ka, may. Adan sa matiltililing jagbali na manugang ka. Anya, agulay mo ka, mamay. Tilay bagbagam. Lay, Na, ada tricycle la si Mardang iti batog, lakay. adan ti anak ta. Kadwanan ni tililing. Sarina ko na kuma. Kita ta pa nagsasaom. Tama nga no, ada makangigken ka. Kat maidanon pa ikan ni Sarina. Kababain. Panang dadaal, iti agbali na manugang ta, ti kasta nga ibagbagam, lakay. Nalalala, ikakit sabtun idan. Tanay, nagadaw ti kargada. Unay kadaswerti mon kaanakan. Nagpintas jagbali na nobyam. Nagpudaw pa'y. Ginayumam samad. Ah, nyangkel karinyo mo. Saan ba na? Jakto pa'y nagparigat na nangaram ken kwa na. Oo, patpat siyam. Imposible mo't daytan Ado matarigat ni nagdalalam sakbayan na pasumbat mo. Amang ano pa'y kwarta tinagastos mo ken kwa na kanya. Sakbay ngay naklon na ka. Ay, saan mo ta, Uncle? Basta labnak ni Sarina. Nainlab unay kanya. Ay na, nakapapal ka kaanakan. Kuma, adamit masapulak akas etinobiam. Napintas, napudaw, sexy, ken kaubingan na. Itikas tatawan nyo, Uncle. Adayaw na makasarak kayo, itikas tinobya. Malaksit siguro, no? Ado ti kwartayaw, mapalbalin pa eh. Angam no kastang istambay kay lang arudan, artek kayo pa eh. Ay, asino nga ti mangayat ka na kayaw. Grabe ka mo't nagsasaw, Soto. Gaputa na katsamba kay tinapintas sa nobya. Kunamot na sino kan nagsasao. Limastog kamatan kanakan. Nini, ay isan mo taangkan. Ibagbagak lang tagpaisaw. Ano ti mga apal kanyak Sarina? Apay ko na. Apay, sutong. Wala, ta nakatumpungak ka na tinapintas anobya. Kat si kaday ta. Ay na, paraudak launay ken ka. Thank you nga rod, ano kasta, sutong. Uy, Sarina. Ay ayatin ka, nga oray anyapay ti kinataom. Isong nagsagana ka. Tainton madamdama. Mapanta agis tambay edi paglaklakwan da iti barbecue. Ano ti tattawi jay kag? I-display ka man ano biyak. Sika ti kapintasan ditaw. Awan ti kaskan ka napintas ditaw. Nagningisit dagiti babalasang ditaw. Manmano ti napo daw. No adaman, naasawaan na. Kasta aya? Iso nga short pant ka, no madamdama niya. Kan agis sleeveless ka. Tay ora makasisirap ti po daw mo. Ta paapalak man na iti babaros akalugarak. Anya? Apaw, wala yun tasuot tinobiyam kaanakan. Puro nagkiting. Makasisirap ti kinapudaw na. Sana balay ta bagbagay na, Uncle. Wan nga raw. Ay no,
Nagswerte ka talaga, kanakan. Makapaapal ka. Ay, saan da kayo ti mapapal kanya, Uncle? Adu kayo. Kita nyo na, iti babaros dito. Nilatan sari natin, nakaiturungan na iti matada. Wen nga ron. Apay, awan lat kabsat tanubiyamon kanakan. Ay, awan, Uncle. Agmay-may sa nga anak ni Sarina. O, sige, Uncle, ha? Mapan kami bit dito store. Inak, pagmeriendaan to'y nobya. Ay, bakay. Umay ka, kanay. Bakay. Apay ayala ka. Umay ka. Apay. Kita ni Sarina. Ada eje poon te kalamansay dito arubayan. Kita manay. Na. Dalawa nga makita dito ita silag ita. Ha? Ala. Anyat kukuanan. Nakangatumay dagiti dua nga ima na. Santo. Ag tilay. Makita? Lihos tao niya ko na. Ada tililing na dahil sa babae. Taliwat mo. Mangag na kalakay. Masapaw lang makasarita sa anaimbag di anak ta bakit narigatan. Anya tililing mo't nga bagbagayo. Awan mo ta. Limpyo ni Sarina. Ay, limpyo siguro. Ano, basit tibulan, anak ko. Ay ngam no dakkel ti bulan, sumraw. Hindi pala anadlaw ko na takin ko na. Ngam nagul uli makaklay. Sumapol ka sa langan iti sa baling asawa, manakaw. Ay, sana? Ay, ayatak ni Sarina. Diya kung makasapol iti kaskan ko na kapintas. Oray man pintas na amin na pintas, no kas Jemart. Adamad kayang pangarwan na. Paagasak to tatang. Saan mo't anak araw? Maalapay na dya iti agas. Ay, saus. Soto, anak ko. Agpanunot ka na imbag, ah? Tanariga, ti mailawan. Lay, papanam suto. Inak man makipordiya, Uncle. Isupay ti panangdanda kanyak. Ha? Ay, kitwa na kanakan. Kahit di nobya mga ay. Imbate medyo balayaw. Asinot kadwa na ngay. Awan ah. Agmay-may sa ta rimarmot dananang kantatang, Uncle. Ayaw. Ay. Hehe. Alang arod kanakan. Mapankan. Tapnusan ka amaladaw. Naimbag nga oras mo, Sarina. Anyat masapul yu, tata. Siyak ni Karinyo, Uncle nak ni Soto. Iswa di kagbabayin kanya kwen. Ay, wait. Kaya't mo ti kanan. Ha? Ay, katuwin tata. Adda awit ko. Sa nga bandihado. Wala. Pastrakenak nga rudan. Ta iti uneg ti pagsaritaan ta. Sa pala ko mata di nakkuraan iti dating ibagak Sarina. Sakbay nga ibagak dayta. Kaya't ko pa nga ipakamo analawa ti dagak. Ni Soto awan dagana. Adda 5 abakak, 20 akalding, 3 anuwang, kansa nga 10 ababoy. Ha? Nagadun? Wen abay, adaya kasta ni Soto. Awan, saan ka ni? Awan nga rod. Adda atay baboy na ngam partyen mimut intun kasarmi. Akin, adda pa'y gayam lugan ko. Daan na lugan, ngem natibker pa'y. Pagserserbis ko no mapanak agpalingki. Ay, baknang ka nga rod ano kasta? Medyo. Iso ano kaya tinak. Duwatan ton nga kinkukwa kanang itisan ni Kwak. Ala! Kaya't nakaday, tata? Well, promise,
na love at first sight akin ka, Sarina. I love you. Kasanon ngay ni Soto, no aklonon ka. Amangan no agunget. No kayat mo, agtaraytan. Uwan Sikat makaamu, tata. Nabakbak ng kagayam, ngam ni Soto. Aga-agaw nga ulit ang traidor. Awan mo't madingin aramid ko kankwana, aping inagaw na tinobyak kanyak. Apay na lang. Malala, bay amaw. Di tati pakakitaan asaan na napudno ni Sarina ken ka. Saan na ni Sarina ti pabasulan niyo? Jay ulit ang kukit niya. Amo na anobyak, inagaw na. Mala, bay amon. Sana bale, tasaan kayo pa yan nagkasar. Lipat mo ni Sarina. Ay, nasaya at may tentaray ni kabagis mo akarin niyo jay nobya ti anak tabakait. Akait, ayan ni Soto nga ay. Aday ti silid na aglala daw, di pa'y nangan. Ala, bayam ta makailiw-liwag tumutla day jay. Naimbag ta di na ibaga asurutan na ni Sarina. Di na mo amaw ti pangsurutan na ken kwa na. Tawan makaamaw no sa dino tinapananda ken ni kabagis ko. Kumusta kan, insan? Saan ka na naliday? Kasto insan, medyo naliday pa. Ngam saan una yun? Ay, wan, insan. Si Mang Putmutun da angkel kan Sarina dito lugar tayo. Ne, ang tanang ka, insan, ang mga numang riribok kamat. Saan insan? Hindi mo kasla kayat ko tagdangran. Saan itan? No kasta, naklon mo ti amin? Sana na nasakit tinakam mo? Saan insan? Sakmut lang ti marigatan no gurgurak latainan. Sa baybay akon kasinsin. Oh, sorry na. Itay kapay lang agkatkatawa. Anyat katkatawa maya. Ay, apay ngaya kastaka. Andan samad pangarwam. Taman madlaw ko. Basta kabos. Kastaka. Ay, isublikan salangan ka ni Soto. Anyati ko na! Kunak, isublikan ka ni Soto. Agsinatan. Kasta gayam Kasta gayam! Ala, ang diretso ka ni Balay na Sotohan. Di ka nagsub-sub nilito, Sarina. Ay, sus! Andiyan dyan maur-uram ngayon! Ay, sus! Di balay ni Uncle Carinyo. Inuram ka no ni Sarina. Anya! Abay ka no! Ay, diya mo nagapadan sa ano? Ay, Kate! Ayan ni Uncle yung ay! Nakaruwar ka day, di na balay na! Ay, Wanante, isa ti kadwa damang sabsab sa bitapoy. Ay, Naimbagatan na sabsaban na dagos. Diyan la kusina tinarugyan na nauram. Ay nasuto ka na kahan. Pang-asim. Umay mo sukunan ni Sarina Balay. Ha? Madyakon. Tsak kayatan na siya babay. Di na kayat ti pumanaw. Umay mo sukunan barok. Kitsure itinaramid ko. Diyak amuakas dyan na siya babay. Ano sa mangkal tayo taray mo nga raw. Madyakon ka na kan. Kaya't ko na sinaan. Ngam di naman kaya't ti pumanaw iti balay. Kasta unay pa nagbabawi ti ulitig ko, ngam talaga jakon nakibiyang kadakwada. Nadamag milata na pimanaw ni Sarina asana nagpakada, kat nagawid kanon iti lugar da. Adamot pagsayaatan ti panangagaw ni Uncle ko iti nobyak kanya kidi. Tano sana napasamak day jay, nalabit, ingkasar ko lata ni Sarina, kat jak amo,
No anya ti sitwasyon mi ita no bilang nagasawa kami. Nagaramak nga ron iti sa bali, kat isuting kasar ko. Kat ita adan dua nga anak mi kat naragsak kami asa nga pamilya. Alakastan, tuy gaya mo no kapsat mo, Soto. Pagyamanan manan, tingkay panagdangag iti sa balya pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose, para iti script kan para iti drama to gayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan, Diyos tagngina ka na kayo amin.